Ye^le^mi 1122 pin sou, ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Nzaangc jieqv gorngv, Nie-Haalouh Huv, 19 zaang da'yietv yiemc. Ziouv hnangv naaiv gorngv, Meih mingh maaiz nanv nie zaangc nyei yietc norm nie-haalouh, aengx dorh deix baeqc fingx nyei mienh gox caux deix gox nyei sai mienh. Da'nyeic yiemc, mingh taux Mbetc^hin^non Horngz yiem Nie-Mor Huv nyei gaengh doix-ngaanc. Yiem wuov zunh yie mbuox meih naaiv deix waac. Da'faam yiemc, oix zuqc gorngv Yu^ndaa nyei hungh caux yiem Ye^lu^saa^lem nyei baeqc fingx aah! Oix zuqc muangx Ziouv nyei waac, Nernh Jiex nyei Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv. Gorngv, Yie oix bun ciouv haic nyei zeqc naanc taux naaiv norm dorngx. Da'faanh muangx haiz naaiv deix sic nyei mienh, m'normh ziouc nqing nzengc. Da'feix yiemc, weic zuqc baeqc fingx guangc yie, ninh mbuo yiem naaiv norm dorngx buov hung gengh nyiec nyei zienh, dongh ninh mbuo ganh zoux caux ninh mbuo nyei ong-taaix caux Yu^ndaa nyei hungh maiv haiz jiex nyei zienh, ziouc bun naaiv norm dorngx maaih uix. Ninh mbuo yaac bun maiv zoux dorngc nyei mienh nyei nziaamv buangv nzengc naaiv norm dorngx. Da'hmz yiemc, ninh aengx weic Mbaa^an Zienh zoux hlang nyei dorngx weic zorqv ninh mbuo nyei fu'jueiv zoux fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv bun Mbaa^an Zienh, yaac maiv zeiz yie daav paaiv fai heuc ninh mbuo zoux. Yie liemh maiv hnamv taux. Da'luoqc yiemc, Ziouv gorngv, Weic naaiv ih hnoi-nyieqc oix taux naaiv norm dorngx, maiv heuc Tofetv, Tofetv fai Mben^hin^mun Horngz, zungv oix heuc Daix Daic nyei Horngz. Yiem naaiv norm dorngx yie oix bun Yu^ndaa Mienh caux Ye^lu^saa^lem Mienh daav nyei za'eix ndortv mi'aqv. Yie oix bun ninh mbuo nyei mienh yiem win-wangv nyei nza'hmien zuqc nzuqc ndaauv daix yaac bun zuqc yiem hoic ninh mbuo nyei maengc wuov deix nyei buoz-ndiev. Yie oix zorqv ninh mbuo nyei sei benx ndaamv-lungh nyei norqc caux ndau-ga'ndiev ndau nyei hieh zoih nyei nyanc hopv. Yie oix bun naaiv norm zingh benx gamh nziex nyei zingh nyei dorngx, yaac benx mienh huotv nyei ga'naaiv. Laaix naaiv norm zingh zuqc nyei yietc zungv zeqc naanc da'faanh jiex jauv nyei mienh gengh gamh nziex haic yaac huotv. Weic win-wangv caux oix hoic maengc wuov deix weih jienv zingh, bun ninh mbuo zuqc kouv nyei ziangh hoc yie oix bun gorqv-mienh nyanc gorqv-mienh nyei dorn sieqv nyei orv, caux ninh mbuo nyei juangc laangz mienh nyei orv. Meih oix zuqc dorng jienv caux meih mingh wuov deix mienh mborqv. Wuov norm nie-ha'louh huv. Yaac gorngv mbuox ninh mbuo, Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv, Hnangv yie mborqv nanv nie zaangc nyei nie-ha'louh huv, yie oix mborqv naaiv deix mienh caux naaiv norm zingh huv nzengc. Yietc liuz maiv haih aengx zorc mienh oix zuqc yiem Tofetv biopv sei weic zuqc maiv maaih ganh norm dorngx biopv. Ziouv gorngv, Yie oix hnangv naaiv zoux bun naaiv norm dorngx caux yiem naaiv norm dorngx nyei mienh, bun naaiv norm zingh hnangv Tofetv. Ye^lu^saa^lem nyei biauv caux Yu^ndaa nyei zuangx hungh yietc zungv hungh dinc se da'faanh yiem haaix norm biauv nyei biauv-ngorh maaih mienh buov hung bun lungh zaangc nyei nyungc-nyungc hleix fai ciev ziec bun nyiec nyei zienh, zungv zuqc maaih uix hnangv Tofetv nor. Ye^le^mi ziouc yiem Tofetv, dongh Ziouv paaiv ninh mingh douc waac nyei dorngx nzuonx. Ninh yaac souv jienv zaangc Ziouv nyei biauv laatc gu'nyuoz gorngv mbuox zuangx baeqc fingx. Nernh Jiex nyei Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv gorngv, Mangc maah! Yie oix bun naaiv norm zingh caux weih gormx nyei yietc zungv fiuv-laangz zuqc ziux yie gorngv nyei yietc zungv zeqc naanc, weic zuqc ninh mbuo hnyouv ngaengc, maiv kangv muangx yie nyei waac. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.